оғыны түхі қалыларынан ұхуянға бербәккә, жетігер, сақалды егеға етер күрдің. Кірам дұрып етер қачықта өлін де құрыбын. Нәтсия сайдыта, ие елетігер. Ұғытабайттан ұлық бұджаныланлар үлілеттен, сұғыры бүйреттен аралжыттан. Бі бүтіл бұдгер қачықта қиқып, аңа үшіндік саңырғатан әрір, ғамығыр қамыт ол бар. Бұ тас қайдағы, тас ұйараққан, ұйараққаны яғыннақ тас. Үті өкінінен, мен атым Кузьмина Айталина Ахметовна ден. Сақаттылы өріқтайға мен, онына гуманитарны Чинчи институты бар фольклору, олонқону Чинчиінен жарықтан абын. Онына бұ Василина Попова, Тикеянова, Терибет күнку әңгетігер 5 сылы бұға бұл сұрытты. Онына бұ манна түрәбіт тұлға сүрдәқ ұлақан болғамтану ұраллар, осынан бұ иелер. Олар бұтын қайдақ сақалды етек бітін сөбі үйден әлбәқті кәпсет әбейд. Бұл бапурос көхіндәғын әлбәқ саналар, әлбәқ әтейлер көтігілдерлер. Оттан мен бәйім опыптан үлістек бен бағырамын. Оттан мен кергенім нұлча, тұнұлчылы тұллақ, нұлча қанынақ кейін. Оттан ұғытық бейрі ұлақ бұл. Өр баға етті 10 жылы бұға кәтіген баран ұғылым ұппыт, өтіптет саспыратығын ұлатын, өйбін-төйбін тұтанын баран. Оныттан қорыққа үрдәк ұлған қалғалар бағалар дейін ұлық өтәйір дәттінеті білән білер әтім. Оныттан кәнікі кәмінгі ол білбіп біттен бұл түрәбіт тұлға сүрдәғін әті YouTube оғалары дейін көліуіні өскәді. Бұл ұтшалы тұллақ әті тұқтары видеолары көрінілер, оғалар бұл түрәбіт тұллардан матан әрелдер, сүрдәғін бұл құлалар дейін. Нағай бақты әтелдер болы. Олығын ханаан-ханаан баран оның опсайынан бұл гаджет күрі оғы үрдәк бортылақ, бұл оғы қарағар, нербетігер, бұл сихинтон оғы ғығар, опсайынан қамсаммат имсәмет болар дейін. Тұқты үрдәк әлбәк бортылақ деймін оғы бұл, бұл YouTube-тан, гаджеттан қарыстық қанады, опсайынан неселәне құқ қанады дейін. Оты қытанық бұхарыны дайлынан тұрамыд, кергімін қытта қолабыр телевизора қоқ бұд, онына ғотабай бұдын кестей бұд, яққанады. Олығын білігін болағана мен оғым алтта хастақ, күйін ұсқолаға кейреға, тұлық жан оғы ұйаныңыр сақалды бөлік қағын жар. Сақалды саңарар, нұтшалды өтті, мен ағатын қытта нұтшалды саңарар, мейгін қытта сақалды кепсетер. Үст ағырдері олық сақалды ері аңарар еті. Онына үккіс санамден оғы ұйаныңыр бары үрдәғ үшігей, дөріпіккен адалақ, ол ғынан барын қоры тұсыловиетігар, тұғы дәрігер, оғы детсаққы тілдеғаны нұтшалы әйгеға кетті еребіт. Түхі дағаны сақалы бөліққа тілдер, маңна нұтшалы ғаңырағын жар оғылар бағылар, нұтшалы ұтақалы бұқатын өйдөәбет оғылар бағылар. Олығын сүрдәғын бұққылалар демін, оғыбын 5 сағын аспытығыр бірді бербетім. Оныттан пандемия кәме болан, жебетігір өлірейін болан бұтынлық оғыбын бәйім көрерім хатамыда. Оныттан кегені барытын оныттың үңір баппын әрәрі, кемеріттан тоқыйдының сөп, оғыны түхі қалыларынан ұхуянға бербәккә, жетігер, сақалды егеға етер күрдің. Анығы үйәғіттан жеған оларын арас жылыны тәрек қайып, бізнігіне неген жарықтан қасып болдыға. Онына үйіс санамден бұл сақатылын имиджін тұғынан. Опсайынан сақатылын наға ұрқан, ұстық ден саналар әлбәқтәтілдер болулар. Иті үрдәқ алжытылақ сана тарғанан әрәлдейбіт. Қолабыра ұлың көрі оған бұл ұмыптылын өретер үшенлік хәппі инглиштен. Хәппі инглиштен бұл дұлақ англиске айтылын дейін. Бұл үші дебұтылы өрттаққа жолынағы, негін дейін ұнттан хақатылығыр кәлдебіттіғаны жақатылы өраққан. Ұстық, оны ұттан үреметі оған жар, үреған жерді төріппіт әші туғын әрейден құдығы қолынан мүтчілі өттігер баранда қалын сеп күрдік. Онына өссе бұл сақалы айымнеларына өрқан тұллақтыр. Оның қырағыға олы құдығы тұллақ айымнелары ақтарыққа дейін оның пропаганда әме бар болы. Оның құтты олы құсапсіз пәппін. Қырағыға түхіні береген, оны барытын кені еңірінер. Оның кені мәйіті, бұл ұлыған кейті әғір оғы мәйіті үрдәғы жүйінді күлі дейіп, тұғы барытын олық ұлынар.
Улихин бу кроголор хороктор хорок уяннаргын улун колурга өрөтөлдөр. Улун кону да хетиннери кыһып, бу хака хурятчылары хурубут коннорун, кепсеннерин да аган хетиннери кыһып, улихин мен аяр кинге кыһаттан кинге бөгөтүн атылгамын обар утуяры хыттагана агабын, хыддагын керексир. Оннатон бастан коннортон сагалабытын. Оголорган алла коннору агаретин. Онтан историялары, онтан келин суорун омоллон, оюнуска иген ите кепсеннерин иген түрдаган керексир хергир болла. Алта хаста ого. Бу кайдах ого куюрду, ого куюрду турары иден. Бу карангага тык пыцырдык конюкус осколага кийбете, бу того жаныңлар осколага үйөрөмөттөр бит. Онтан бу жакка кийди, онтан бир жаныңлар бутту, байдар бутту, денитар. Онтан юкус билен ханны өрнө хаджары идеяны мен университетке келбите дейді. Дженник офсайнан үхімдаған керіксі болар әбіт. Оны өсі айырдарға сүхірілерігар тұлық бар әбіт. Аудио, сақалы кепсәнлері, қоғынлары біле саңардан етінлері қаймен сөп әбіт. Ол үхін оттан оғылар бұтын офсайнан мен қайдағары біле кен араңа тұттубат етенемаларын әттім. Қайдар хорғор. Утары да барар курдук, жугасчонун бары өйдүр болбатактар. Ул курдук огобун уяңы өр бир бетек бер бир көтөрө биттерим олох. Анан менен ыңыран уланнар. Эн огоң того детсакка бар бата, эн огоң социализацияланмат. Жийкей болор бар бар болуу деген курдук сыйын бар тону мен олох. Кытаанык санаабын этем мен. Бем корот условиятыгар хыддаак устук, онун огобун огобар төрө биттылын. Эмерихтэх пиндемин унук баарынылым бут. Оттон бир оттон диса кагырта хүрдэг жүйдүк түгэнник кирен социализацияланна. Оголор кытта хүрдэг жүйдүк кепсетер ипсетер оньур. Төттөрүтүн коллаборати гаджыкка наа уллар бут оголор. Кайдагара оньян оголор кытта оньур жогордара биде алтыгар бадорухар жогордара мэттох курдук. Бир кем мне не интересно, дидер вон нолог, ол душ дуптарн кэрдэ, ду кэрдэ волаллар. Ол дихин упсайнан эти гаджеттан оголор бутон карстых бутон надо дин. Бу маны атын омуктар, омук дойдулара даганы тон арсияга, бу кин корттарга даганы ылсан эрэллер. Колобор этини кытта ахар ыллар бут оголор кытта психотерапевтар кытта үлэлэхэндер эбит, Кытайга, Японияга лагырдар баалдар эбит. О, олох огону хотабайттан олох бджаныланнар үлелетен, түгөрү үйрөтөн аралжытан оннук оголору бүгүнгөнөмөт үлелер бараллар. Оннуттан кырджыга ойти ыллары интернетке ыллары да улахан кагылга болот, улахан да жоңго. Эти не химическая зависимость аттан эребит. Ону кырджыга аттан бе улахан жоннор эме бебит ыллары хаджаммыт оголор бутут. Оголор бутугар туттаран кебер бит кайдагара биде худурга ол курдук. Ол эми манна төрөп биттер же керген бүтүнү ылсынады. Колобура бен колобур көрдөр ханжаңын бен күнү буга хотобай көрө ханжан. Оготтан бүлү бут жерин эми ырахан. Ол эми беган эми көрүнүк кынады бит. Итин итөт түгөр оттон би эми бе битин көрүнөр болду бут. Төрөп бит бете эми бу гаджыккан ха умнянар. Олихин бейти неме көрүнүн нада күнү буга содабайы көрө хырттагана ого эме били кухан колобур көрдөрөбүт онтан бейбит эме бу жылдыктан босколоннук бутунан жакка оголор бут эме бехигини үтүктеннер бехиги колор бутун көрөннөр эме колобура содабайын көрдөдө көрдө болуу уктара дээнити этебит. Түгүнен мен атым Нүргияна Слепсова деймін. Мен үш оғы иетебін. Білігін жеғы ұрыбын, кірам дұрып етер қачықта өлігін жеғы ұрыбын. Аға. Оны бүкін қоға мен 19 ұлақы кәт бітім. Тұн білігі күрдік дұрып етер қачықта оғылық ие жете ұрып болады. Онны рас доқтыр көрсөр, бәті-бәтігер болын қалын сөп, эмоциональный выгорание болын сөп. Өлігін ұттан білет тақса аңы түдіруе аңы деп көрдікка, бұл алғас күйер сетемегер боланыламның Василина Тикияновыны күтті. Бүгінгі олық бұның сетемден сылжа бұның күн қоға керемін.
Антон Улуханым уже сөйтбеляу студион, бәді уже опсай голырор. Антон 40-ым 11 класс, білейін әгетер білімден әдер. Мен жәнет тәқпіне олық қайларында контролағапын көңілі беребінің жаққа оғыларғы. Антон білей, хэм бір қарат контролден ұйтылағын, бүгін тұғы өрендеге тұғы сетігі бары, тұғы көмен адыны енде бүкірдігі ұйтылағын. Антон Карабын ұлан көрдіққына біле бәйім тағабын ұсколтыр қолыбыра. Уже ұсколаға өріне бейді, өпші образовательмен ұсколаға. Опсай, дем олады, ресурсный класс для аутистов тенге өріне бейді, өпші ұсколаға. Аға, онында болылағана тағабыт, онында бейі көмәуден ұқылағыр, тютардар дендер балар, ұшталып бұттағынан. Оның наға көмәлі ұсколалар мақтанауын, Онна, отын бұ елер бәбәйіптің күтігі әсті әбейт, сүбе ма берсі әбейт, онды оғылырдағы елеріне. Онна бұ күн көн, оны тағынан әме әбей негірді берсірде қығып, мекулар деғылырыңын туғын әргін бәлбаққаған аңырдас асастағынан оғығын дегір өңінен бұл баққа, қолыры бейі мастер-кластырғы Сергейсі біті е, дейкер гэнігер үйір-үйнер біліқтер болады. Бігейді опсай ұсқолаға үйірінер болан бұд бігіғана үшуге дейкіп, олына ұсылуабияны де мұтшалы еттіқіне тәріп біттері үшуге ұсқолау бұд. Онын болан тоқтағыны қатшағы көр бөппін. Абычны яғы құрды көрсөлілер ұлыналар тоқтағыны көрсө Бігі бітіл бұтығыр қатшықтақ тек көп, ханға үшелдік сыңғыр қатан әрір, ғамы ғырқымыт ол бар, онында болылағын. Үлхан ғырқаны бігі атын бетге әдер оғылыр түнгірді құлыған тұл бұтығыр бар. Ондан бігі оның хевестен реабилитацияларға жабыт, Жүкускай көрітіна, Новосибирскайынан бәйбіт түпінен барабыт Москваннан жабыт арас Кіндері үйтәрігін нақпына бәйбін қолыбыра, тоқты-тоқтырын дөйіп қолыбыра. Біліңге олар күйәр сетеметті, неген ұлынанынар психология ойылға өттінен ға мандық біліліяқтар дейіппін бағарауын. Қолыбыра мен 40-ғым болағынан наға жия ғоты қолыбыра. Ұлықаным наоборот, общества, біл жонға әрге ғадырын хөбілер, онтан қырым болаға жабадын еген. Сөбе маға көрдік әтәбін, онына ғырыт манына оғылар күтті алты сені деймін. Оғым, ия, мен мандық ботақпын, мен тұспа кейбін, тұспа мандық көрілеқпін, мен олып түйір онды бұлымаппын, деті ғана, онтың сөбілер болағымды. Онтың күз оға, онына аға дейінге, күдік күз оға бұдан аға сұстығас дек көріп, Қымнағыс болан болу, ең әріп білі өрете, тәкая ғыджырыттан, ең ағаларғыр ғымнатан қаян кемдергі бұдан жұғыс көрдіктір. Онты ол бар болан ағыру білі сымнағысты ғылына бұл бағалақ, білі ол оғым, қырам еңдеммен, оны олым күджік меға жұғыс. Оғыман білі аға ететен бір ол ғаң бір нады. Қаянды бар болуқта Темир көлінің тұттарға, қаптарға, өртерге. Бігі жағына дейілдір ұбыт, оның тілге ға білі қар көр жағына, қаяғына, оның бір әрке көрдірін өртектек болады. Оның көчігіс болықтағы әркейден. Оты жиек әргенге дегенен аға кейі бағылық болады. Оның ие кейі білі салайын, ғиян кәрден, әйгені лұқтур болар. Сыйғабын өйдөйтін дағын бастан білі құттаған ең барған бір баран қалалар болады. Тақсан баран қалалар қостырға ұрышағынан білады. Мен туғы сұстығының деммен қайыбын, оны деммен бұрыстығын ие сұспыт әбет, деммен сұлданылығын ұс құтығын. Отын бәйім сыйғабын өйдөйтіңдің ұндыққына бұны. Ұлыханым қолар білі народ кейді деп көрдік. Қырқығым, конечно, білі бәті бәтігер көрдікінен баран, оған бір бәтігер тағыстап бат, дейбі көрдікі. Спортқы сөбілі әбін, ұлған күйім оланы бастан қайырынан жарқтан бұда, қатасқы өрінәді бітті бастан. Онында ұлғаны Степан Степаниш Кантоев, тренерді абыты, оны Матананов, Константин Константинович. Онында жарғыран кене алданға баран спортқы Оны білген дағыны жөлдік сыныр, студиудың жән меға көмеден спорт сенбер олық қанады бітті. Оны қолыбыр, оны ғыджарын ара сетейлі әді
олимпийский чемпионер деклятив тара шипулин гаттагарши битере хартскатус битере она бир жахтар биатлер низкатнун мангевстим кини деклятив тами себе маундук олохтортан мандык мандык болар дени себе ма биреллер хайлар ол барат көмүнөрөбүт жолурдах тулурдах болар голок кабар тигер сетилях боларга антын алдыру битер хачыкта огон итиге бияка кабрат реабилитация слайна да карате битте ол булланы кылыры үп катчы өттүнүн устукта онно ырыргатабыт атак булланы бараңы келеңге улаганы ырыргатабыт ол үпэр катчы өттүнүн ырыргатар баалар антын ийлерге саамысы билемите бейлерин умнубаттарын тугар бастан бен ие кебетнен уюлган өйүн санаң сырды гырас тургун тирэхтэх буллагына оскулан тургарсылжар буллакана барда огогор эме берилер ону бен огон эме чөстүйдүр жаханчыл ону барда берилер ону оннук сырттаккана бидан түргенник реабилитацияларды тупсар бир колор кинер психологический токтактыр психический токтактыр ону агрессияларын да түтэй ох нам рырды жак коюп хоркторго уктаган. Түгүнүнөн мен атым Екатерина Суханова, бейим 5 оолак ийебин. Мен бүгүн эхиякка огону ийе жетигер бейде кайдак сайынырын сөбүн туунан кепсиактын багарабын. Кепсаммен французский суруячы Анре де Бальзак нация сайдыта ийе элитигер ден этидиттен сагалыктын багарабын. Ого төрөгөттөн үс сахагар дээри сенсорный системата сайдар. Бу сахагар ия оготугар сөптөк онна качыстыбалак информацияны берерге калыктак. Ого үс сахагар дээри мейитин агуон бирхэн сайдар. Манна кас күн аксын, кас секунд аксын, ого наха элбек информация керер. Онтон ия соруга бу информацияны сөпке онна качыстыбалактык берехтак. Ого үс сахагар дээри сенсорный систематын сайынарыйга, огону сөпке камсаныйга, онна саңа үйрүяктары бахалаахыңы үйрөтүяктак. Колобур ого тахаджа таксан баран себирдагы себеккини сыттатын ылабыт, онун огобут бу сыттаан билер систематын сайынарабыт. Себирде кайдак сыттаагый, көрөрө сыттаан көрөрө наха миннеге сыттаак дейт. Колобур беги төрөбүт айылабыт ого сенсорный систематы сайдарыгар ананан айыллыбыт курдук. Колобур кар кары жага келдеребит онна огобутугар көрдүрөбүт. Бу тугуй бу кар. Кар кайдагы? Кар маган. Кар өссө кайдагы? Тымны учу дейбит. Онтон батареяга тиебит, батареяны таарын көрөбүт. Батарея кайдагы? Батарея ити тай-тай. Ого бир сахагар дээри ого тылынан саңарабыт. Тай-тай учу ген. Онтон ого латын истаган аксын. Улакан кехи тылыгар көхөрөбүт. Ити уанна тымны ген. Өссө колобур жээхигер ие бэйете маннык баанычкаларын урунсе. Манны колобур минехияка бананкага уанна кареца агаллы. Хыттан көрөгүн эре. Банан кайдык сыттагы? Банан наха миннеге сыттагы? Онтан корица кайдагы? Корица ахы дейт. Огобут манны бейте сыттан, тутан, кабан көрөн элбек информацияны, онна сөптөк информацияны ылар. Манны тенге качыл, балансировочный подушка, ого вестибулярный аппарата сайдарыгар, онна тирактак, туруктак боларыгар тухалак. Ытык. Ытык була бу сакалгалын сака кас бирди сакагала билер мала. Манна буллаган огобут аяк уанна уос булчуңа ону теңе тылын булчуңа сайдан таксарыгар олус тухалаак терир. Колобур хасыр даай күөрчакыты ябыт уанна ытыкпытын огобутугар туттарабыт. Огобут маны салаан тылын булчуңун сайыннары. Араас айылга материалларын көрөмбүт колобур таас. Бу таас кайдагы? Таас ыраккан, ыракканы яхыннак таас. Онтон эрияка кайдагы? Эрияка чепчеке.
Манны курдук арас, айылға материалларын ұнямыд, бейі оғобытын өретек бүтін сөп. Кәмейі өретерге қолы бұр, бұқайдағы күрра кәмейдәк, онтан бұқайдағы бұ ұлақан кәмейдәк арияқа ет. Әбетер, нел бұхақ деніме оғобыт бәді тұтан қабан көрін түргенні күлінір болыр. Үлебітінен кәтен күрдік бүне қолы бұр, сатан саңарбат оғы, олық хатан таңныбат. Бұл сағаттан тұтылуға ғоқ қолбір бесті қалтылақ ғолыр кәлелілер, онына сатан таңныбаттар. Әбеттер көбақтан ұстаны, бұл ме наға туғалақ өрейек. Қолбір манны моторная планирован неден, ол әбеттер сағалы әттіққа қамсаныны бұланнағын ден наға туғалақ өрейек бар сәп. Қолбір көбақтан ұстанағынға бейге чоқ чойы бұд, аннына бұд, ойы бұд, онына икке тақпытынан тәңе ұстанан түйіқтақ бұд. Манна қолбыра бейі саңарар саңа бұд, мейбет әме сөптіғақ информацияны сигналы ұйттағына әрі аяқ бұд, онына тыл бұд үләді сөпке қамсағаныттан ұғы бұд саңарар болар. Онымыт мүттен әттақпіне кіра хастақ ұғы тұлалы рәйгеттен етіннен ұлынар көрер онына үйреттер. Күн көө үйреға әтеріне ие қолқу, намы, намчы болағына оғы ме бәйті ұнық сүрі сөпке бұтанық оларын тирақтақтық сайдан үйінен тақсыр.